Цӕгат Ирыстоны фервӕзын кодтой, коронавирусӕй йӕ рӕуджытӕ 100% хъыгдард кӕмӕн баййӕфтой, ахӕм адӕймаджы. Республикон клиникон рынчындоны дохтыртӕ дыууӕ мӕйы тох кодтой 54-аздзыд нӕлгоймаджы цардыл. Рӕуджыты низимӕ рынчындонмӕ бахаудта 16 декабры 2020 азы. Уыд уӕззау уавӕры. Улӕфӕн аппараты бын фӕхуыссыд цалдӕр къуырийы. Дзӕбӕх кӕныны рӕстӕг дохтыртӕ пайда кодтой ӕппӕт нырыккон диагностикон мадзӕлттӕй. Мӕскуыйы раззагдӕр клиникӕтимӕ арӕзтой телемедицинӕйы фӕрцы конд конференцитӕ. Ӕртӕ-цыппар боны дӕргъы инфекци йӕ кӕнон фӕкӕны. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ та ногӕй КТ куы скодтам, уӕд нӕлгоймаджы рӕуджыты 100% инфекци бахъыгдардта. Сарӕзтам хъӕугӕ конференцитӕ мӕскуыйаг специалисттимӕ. Скодтам, биологон терапия кӕй хонынц, уый. Иу ныхасӕй, цы фӕрӕзтӕ нӕм уыд, уыдонӕй се ппӕтӕй дӕр спайда кодтам. Ӕхсызгон нын у, нӕ фӕллӕйттӕ кӕй нӕ фӕдзӕгъӕл сты, уый. Дыууӕ мӕйы фӕстӕ йӕ ныр йӕ хӕдзармӕ арвыстам. Ныртӕккӕ республикон клиникон рынчындоны коронавирусӕй низджынты дзӕбӕх кӕнынц дыууӕ хайады. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ӕппӕты хуыздӕр хос низӕй хи бахъахъхъӕнын вакцинӕйӕ кӕй у. Скӕнӕн ӕй ис бынӕттон поликлиникӕйы курдиат ныууадзгӕйӕ.